He's finally awake. And whispered, "Mom, this world is mine. It's not gonna hurt me. Everyone's friendly. No one needs to cry." I wish that I hadn't thought so when I was playing with the bees. The sun was fun, they were spinning around. I'm not on anyone's side. I'm on my own side. Grüß dich zurück bei The Long Dark. Wir sind da herunten in diesem komischen Bunker. Jetzt schauen wir mal nur grad, wie spät es jetzt ist. Es ist mitten in der Nacht. Unsere aktuelle Mission lautet: Die Zünder suchen für Mattis und seine Mannen. Wir werden uns einmal ein bisschen hinlegen. Machen wir mal 10 Stunden. Das sollte reichen, dass sich der Willi bald ein bisschen erholen kann, gell? So. Na komm, Willi, steh auf. Uh, der Mensch ist schon wieder durstig. Das ist ja ein Wahnsinn. Schau dir das an, jetzt da. Okay, jetzt müssen wir nur schauen, ob wir was zum Essen haben. Oder haben wir ihm alles gegeben? Ich glaube, wir haben ihm alles gegeben. Egal, ein bissel was tragen kann er noch, der gute Mann mit dem jungen Gesicht. So. So, die Riegel nimmst mit. Das ist einmal sehr gut. Wir müssen eh beim Bunker da nochmal vorbei. Und so wie's ausschaut, wir müssen eh noch ein bissel was mitnehmen. Was wir haben, das haben wir, auf gut Deutsch gesagt. So, jetzt ist der Gute wieder voll bis oben hin. Das Lampenöl nehmen wir noch mit. Und die vier Fackeln nehmen wir noch mit. Genau. Das bleibt aber da. Und der Rest ergibt sich dann, wenn wir soweit sind. Der Spind ist leer. Wir müssen in Richtung dieses komischen... Warte mal. Reise zur Mine. Ja. Wo ist denn die Mine, hörst du? Ich sag das da. Schau, wir sind jetzt da. Wir spazieren da hinten weiter auf. Da hinten. Und erreichen dann da oben die letzte Schürfung. Genau, so schaut's nämlich aus im Schneckenhaus. Hinaus hier mit deinem Arsch, Willi. Darmparasiten und Infektionen. Ah, na, dass so was gibt. Da müssen wir jetzt hin. Letzte Schürfung. Mama mia. Beste Wetter ausgesucht, ha? Ah ja, da muss ich mich wieder orientieren. Warte mal kurz. Orientierung gleich 0. Wir gehen gleich mal in die Richtung weiter. Wir werden jetzt da ein bisschen Gas geben. Aber allzu lang kann die Episode nimmer dauern. Weil 60 Prozent Episodenfortschritt hätten wir ja schon. Kurzen Augenblick. Nein, Willi. Willi? Aha. Siehst, die Verwirrung ist jetzt da verwirrt. Der Bär hat auch Schiss vor uns. Dann muss der Willi schier sein. Bist du deppert. Jetzt kenn ich mich aber nimmer aus. Wo müssen wir jetzt hin? Ja, eh da weiter auf. Haben wir. Ah, die Höhle haben wir, okay. Diese Höhle haben wir erforscht. Kurzer Augenblick. Ja, klar. Okay. Wenn ich eins gelernt hab mittlerweile, die Krachmacher und die Waffen sind das Beste gegen die Wölfe. Na ja, gut. Wir geben jetzt wieder ein bissel Gas und wenn wir dann wieder zurück sind, wir müssen eh sparen jetzt da, wir haben nämlich nur mehr vier Stück für die Krachmacher. Wir brauchen eh wieder ein bisschen Stoff und dann müssen wir wieder ein paar herstellen. Ja. Ja, ja, ja. Red du nur, red du nur. Der Rest ist wurscht. Ach komm, Willi. Den Willi, den Killi. Na gut. Genug Blödsinn geschwafelt, jetzt konzentrieren wir uns wieder mal auf die wichtigen Dinge. Ha, ha, ha. Das ist jetzt zwar ein bissel ein leidlicher Umweg, den wir da jetzt gestalten müssen, aber es geht nicht anders. Oh mein Gott. Also ich muss da ehrlich gesagt sagen, wie mir die Astrid ins Ohr gestöhnt hat, weil sie nimmer kennen hat, hat mir das geiler gemacht. Aus! Drecksau. Mama mia. Was? Dieses Wetter, da wirst du so richtig melancholisch. Oh, gleich vier Stück. Haben wir mal nachgeladen, die Scheiße. So. Irgendwas braucht man noch. Die Krachmacher werden wir brauchen. Wir brauchen wieder Munition. Nur weiß ich nicht, wo wir welche finden. Ich vermute mal da hinten. Ich vermute mal, dass wir, na, da waren wir schon. Ich vermute mal, dass wir da was finden werden, munitionstechnischerweise. Nur darfst mich halt nicht fragen, wie wir dort hinkommen. Das weiß ich noch nicht. Schleich di. Drei Stück. Wir werden's so machen. Alter, willst du mich jetzt verarschen? Das für eine Scheiße. Ach Willi, was tust da du nicht alles an, hä? Bist du deppert, Alter, das Wetter ist ja ein Horror. Kurzen Augenblick. Cold is making my head feel thick. Ja, dein Kopf wird auch gleich taub sein, wenn ich da eine drüber hau. Du Eumel. Mei Kopf is scho taub vor lauter Gestöhne da. Sag, das heerst. Ja, Willi, haglig derfst bei mir net sein. Weil ich sitz ja daheim im Warmen. Ups. Sin ma scho da? Ja, über die Maultierbrücke. Das is ja koa Brucken, das is ja eher a Gehänge. Naja. Aber mir sin am Ziel, das is wichtiger. So cold. Ja, mein Freund, halt die Pappen. Machen wir schon. Machen wir schon. Jetzt schau ich nur grad, ob ma da irgendwas. Die Zünder müssten eigentlich in der Mine sein, gell? Ja. Für normalerweise müsste es ja da drinnen relativ warm sein. Ach du Scheiße. Okay. Where were those detonators? What have we here? Ja, aber was ich noch net ganz kapiert hab, Russisch. Was wollt ich jetzt sagen? Irgendwer muss ja was verraten haben. Weil ansonsten wisst ja der Mathis net, dass irgendwer am Verschließungsmechanismus herumgespült hat, ne? Ja, aber ich kann mir kaum vorstellen, dass der Lift funktioniert da herin. Oh Gott. Danger, keep out. Freezing water. Everywhere. Was? Übertreib's net, Willi, weil sonst hau ich da eine rein. Da is der Lift, ja. Aufzugkurbel, Waldflüstererbrief. Wir haben endlich die Mine erreicht und das Vorratsversteck gefunden. Wenn die letzte Übertragung stimmt, könnte das genau das sein, wonach ich die ganze Zeit gesucht habe. Wir wissen, dass 18 die letzte Zahl in der Schlosskombination ist. Jetzt muss ich nur noch die anderen beiden finden. Es muss hier noch mehr Hinweise geben. Die Dunkelheit hier drin ist ganz schön unheimlich. Ich hasse sie, aber ich muss tiefer rein. Okay. I see. Halte nach Hinweisen Ausschau, um das verschlossene Versteck zu öffnen. I better take this food. Du bist a ganz schön verfressener Dorfdepp, du. Der is was verfressen. Die halten mer uns. Da könnt mer zur Vorsicht a Lager aufschlagen, wenn's is. Ja, wo sin die Zünder? Was is da hinten? Okay, nur weil da a Gang is, gell, kannst du glei merken, heißt das noch lang net, dass da was is. Also, du musst halt immer damit rechnen, dass dort nix is. Hinein in Sicherheitshinweise der Mine. Warnung: Aufgrund von neuerlichen Finanzierungsengpässen mussten wir früher als erwartet zusätzliche Sprengungen auf Ebene 2 durchführen. Wir sind uns bewusst, dass sich das auf die Überwachung der Luftqualität in den unteren Ebenen auswirken kann. Wir bitten daher alle, die offiziellen Richtlinien bei Arbeiten in Bereichen zu beachten, in denen giftige Dämpfe vorherrschen könnten. Na super, klasse, jetzt müssen wir uns mit dem Scheißdreck auch noch ärgern, oder was? Hä? Okay. Eine Liftfahrt, die ist schön, eine Liftfahrt, die ist toll. Nasse Haare brauchen einen Föhn. This stuff will come in handy. Wir werden's brauchen. Toxisches Gas, okay. Da is nix. Na super. Was is unheimlich da herunten. Gotta get some fresh air in here. Das is jetzt interessant, ja. Warte mal. Ich hab eine Idee. Ich habe eine Idee. Wir überschreiben diesen Spielstand und benennen ihn einfach Hilfe! Ich erstick! Wir müssen ein bissel warten. Die Musi, Alter. Jetzt haut der. Ja. Aber wie is wieder runnergekommen? Da. Ah, ich glaub, es geht. Dauert nur ein bissel, bis sich das Gas verzogen hat. Alter, was waren denn das für Arbeitsumstände da herunten? Das is ja gigantisch, schau dir das an. Aber da muss irgendwo a zweites Ventil sein, weil ich kann mir net vorstellen, dass das eine reicht. Na okay, in The Long Dark is alles möglich. Da vorne is es schon. Wart amal kurz. Mir dan da speichern. So, Spiel speichern. Hilfe, ich erstick! Okay. Hilfe, ich erstick 2. Aus. Du alter Dorfbatschen, du. So funktioniert's. Willi, beeil di a bissl. Won't be able to move that again. Puh. Kruzifix. Ja, müssen mer a paar Minuten warten. Weil du siehst eh, unser Willi geht ja jetzt schon fast ein. Na. Bewegt sich da überhaupt irgendwas? Komm ich da jetzt weiter oder was muss ich da jetzt machen? Ich werd was anderes probieren. Won't turn at all. Won't turn at all. Und wieso nimmst du... Stuck. Ja. Ergo, das heißt, wir müssen da weiter runtergehen. Ja. Ich frag mich nur grad, wie wir das schaffen sollen. Das is unsere ausbrennte Fackel, ja, das kapier ich grad noch. Benötigt Torschlüssel zur Mine. Ja, wo finden wir den? Das is jetzt a gute Frage. Ist der Schlüssel oben vielleicht? Ah. Das is jetzt e gute Frog. Was mache mer jetzt? Wart emol ganz kurz, ich will was probieren. Überschreiben, okay. Hilfe, ich erstick, 3. Wir werden's jetzt emol auf die Brutale probieren, schau her. An air pocket. Super, und ich scheiß mich an deswegen. Aha. Cold, cold. Alter, scheiß dich net an. So. Jetzt hab ich den Trottel net durchsucht. Na, is wurscht. Ja, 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 Spiel. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, ich sag das, Willi, mit dir mach ich was mit. Won't turn at all. Jetzt musst du. Jetzt kann ich dort noch einmal einlaufen. Dreck. Shit, wart, ich muss das anders machen. Ich muss in die Luftblase zu den Typen da hinten eini. Soaked. Jetzt gib en Frieden, Alter. Ich sag das, ich lass dich gleich da runter verrecken. Okay, wir werden das jetzt anders gestalten. Wir warten jetzt einmal, bis er sich unten erholt hat. Dann starten wir die Fackel und dann rennen wir hinten eini. Und dann heißt's eigentlich eh nur mehr abwarten. Genau. Hä? Hoppala. Ah. Vielleicht hat er en Schlüssel. Na bitte, Gorsche, hörst du? What next? Ja, was und jetzt? Wir san grad vor der Mine gstanden, du Depp. Der Hund hat a Hirn zum Davonlaufen, hörst du. Es gibt hier so eine Art Lichtsystem. das eine der Zahlen für das Schloss verraten soll. Ich muss einen Weg finden, den richtigen Platz auf der zweiten Ebene zu erreichen, damit ich es sehen und die Zahl anhand der Blinklichter ablesen kann. Die anderen sind ohne mich weiter. Ich ruh mich hier nur kurz aus. Ja, ma hat's gemerkt. Tja, ma hat's gemerkt, dass er sich kurz ausruht. Jetzt is er nämlich tot. Mache ma jetzt. Da hinten wieder zurück ausseh. Weißt, und dann noch diese traurig-melancholische Musik dazu. Das passt so richtig. Ah, das klemmt, hat er gesagt, gell? This has to be the way. Na, wirklich? So cold. Was is mit em, Alter? I could eat anything. Ja, dann iss einmal was. Vielleicht bist du dann wieder glücklich. Vielleicht bist du dann wieder glücklich. Gotta warm up my feet. Ich weiß nur net, wie ich da weiterkommen soll. Weil schau her. Wir fangen jetzt an zu ersticken an. Du kannst da net einmal aufkreien. Wart einmal. Wir probieren was anderes. Vielleicht funktioniert's, vielleicht auch net. Weil wir müssen uns zuerst um das Gas kümmern. Wart einmal. Genau. Hilfe, ich erstick, 4. So, jetzt haben wir das Stück geschafft. Oh Gott, oh Gott. Warten wir ein paar Sekunden. An den Lichtern sollten wir denn die Zahl erkennen. Ich hab gesagt, keine Ahnung, was die meinen. Keine Ahnung. Ach so, jetzt hab ich da mehr Zeit auch noch, oder was? 34 Sekunden. Alter, wie lang is denn die Mine, bitte? Warte mal ganz kurz. Okay, die Ausdauer is aber ganz oben bei ihm. Mehr als was anderes zu machen. Tut mir leid, da muss ich so viel speichern. Das ist ja unglaublich. Okay. Hilfe, ich erstick, 5. Dann iss nochmal das, mein Söhnchen. Trink. Ich brauch jetzt deine vollste Aufmerksamkeit. Wir haben keine Zeit zum Essen und zum Trinken. Es geht um deine Frau. Okay, los geht's. Mamma mia. Du Trottel, Alter, was haben se sich denn da einfallen lassen, die Entwickler? Bist du deppert? Die dürften Frust gehabt haben, hm? Dauert halt alles sei Zeitl, weißt du, wie das is. Gott, das kotzt mir an. Wart einmal kurz. Ja, so viel gespeichert hab ich schon lang nimmer. Aber ich werd da noch einen Speicherpunkt zur Vorsicht anlegen. Machen wir da überschreiben. Okay. Ab ins dritte. So. Okay, jetzt erstickt er uns wenigstens nimmer, der Arme. Jo. Und über Fürze im Morgengrauen unterhalt ich mich jetzt aber nicht. Ja, aber wir haben ja das Dynamit noch nicht gefunden. Wo rauschen wir jetzt hin? Ah. Also wie er uns sei Leben da anhängt, weißt, nimmt er den Dings mit. Ich find das so lieb. Locked. Willi, du bist so schlau. Ehrlich. Wart einmal. Da hinten is ja auch was, schau. Ich versteh das jetzt nimmer. Müssen wir da rein? Wart einmal kurz. Ah, freezing water. Da waren wir noch nicht. Speichern. Alter. Wie du vielleicht hörst, is mir grad a bissel das Lachen vergangen. Was haben wir da? Da is nix. Das X markiert die Stelle. Nemmen mer uns da noch eine zur Hilfe. I see. Na, ich versteh's net. I could use this. Wart einmal. I see. Na, ich versteh's net. Was is da hinten? Nix. Ah, mir san schon wieder zschwar. Wart einmal. Was war da? Da war nix, gell? Na. Hope nobody needs this anymore. Na, das glaub ich weniger. Ich find's aber süß von dir, Willi, dass du so empathisch bist. Mir nemmen da a bissel was. Also das war jetzt aus. I'm gonna have to leave something behind. Ja, mein Freund, komm jetzt bitte wen andern, ha? Kannst mir bitte den Gefallen tun? Danke. Mir han die zwa Bicher aa noch dazu. So. Jetzt stellt sich für mich halt nur die große Einserfrage, da hammer en Kanaster. That'll come in handy. Um das jetzt anders zu machen. Ich hab e Idee, schau her. Ich hab e Latern. Wo is die Latern? Da oben is was. That's what I'm looking for. Something stinks. Okay. Jetzt is nur die große Frage. Ah, da oben. Da geht's weiter, obi. Ich komm da gar net auf. Is wurscht, mir werden jetzt aber trotzdem schauen, dass mir den Willi da a bissel aufpäppeln und beim nächsten Mal steigen mir da in die Mine weiter obi. Die Zünder hammer. Und mal schauen, ob mir das Versteck da finden. Ich versteh zwar jetzt den Zusammenhang net. Keine Ahnung, kapier ich net. Muss ich, auf was ich da jetzt schauen muss, muss ich da jetzt schauen, auf das, muss ich da jetzt auf das schauen? Jetzt kann ich reden aa schon nimmer. Muss ich da jetzt auf die Menge schauen, wie oft dass die Lichter dort leuchten, oder was? Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Sieben. Ja, und was hat das jetzt zu bedeuten? Na, wurscht. Wir werden den Willi da mal aufpäppeln. Damit er uns net gar vor der Fassade fällt, weißt? So. Ein bissel an Brennstoff dazu. Ja, 11 Stunden reicht eh, Spiel. Gut, er is trotzdem z'schwar. Wie is eigentlich sei Na ja, na ja. Ja, a bissel schwa is er. Ich sieh jetzt aber net, wo da a Hindernis sein soll. Da mache mer a bissel was weg, was mer nimmer brauchen. Is ja ka Problem. Unser Willi is mir ja schon ans Herz gewachsen. Ja. Viel mehr tu ich aber aa net außer. Gut. Weißt was? Na, das gehalten mer uns. Wurscht. Nur hab ich das mit dem Versteck verkapiert net. Nö. Ah, da hammer a Bett, sehr gut. Da könnt mer a bissel ausrasten und beim nächsten Mal geht's genau an der Stell weiter. Bis zum nächsten Mal. Baba.